yabagqimuza inqama bafethu wangena umfana omncane seshowe, abanye bathi ashu, abanye bathi siya, abanye bathi walwali, hayi wena khethe lakho wena. Bafethu ngicela njalo kwi-Ashu TV. Bafethu mina okwami ukuthi mina ngikuthethele iy'ndaba zaku-Facebook ezinjengoba zinjalo ngikunike zona, ngikulethele zona endlini, uyifunde ngedatha lakho bafethu, hhayi ngemali yakho ngedatha bafethu uniyeke ngaze lisengithe bafethu. Bafethu ku-Facebook kutrenda uGatsheni, usika imoto umfana ocula kahle, uyamuzwa ecula emva kwami, usika imoto entsha umacekeceke. Siyambongela umfana, shuthi imisebenzi iyabonakala, bathi umulikhola imisebenzi iyabonakala. Asishiyeni-ke lapha bafethu kuba sikholwa i-Ashu isawethu sayiphuzela gayiwe ngapha eHashini sawophuza. Bye, yanithanda i-Ashu TV, Ashu TV.